ib qho recipe, ib qho kev noj haus uas kuv nyiam ua rau kuv tus txiv wb yom, lub caij uas kuv ua cov zaub mov no rau nws noj. Niaj hnub nim no los kuv yeej tseem ua li ntawd rau wb noj thiab yom. Rau qhov nws muaj vitamin ntau thiab nws pab tau yus thiab nws yooj yim rau koj noj na. So txhua tag kis mas kuv nyiam ua ib qho fruit smoothie, muab ib lub txiv apple zom yom. Muab ib lub txiv apple, koj xav kom ib nyuag qab zej zog koj zom lub apple, Fuji apple, muab tawv, txhob chais tawv pov tseg, muab noob pov tseg xwb, tiam sis keep daim tawv na. Koj muab qhov ntawd zom nrog rau cov no yom, pumpkin seed. Koj muab nws zom pumpkin seed no ces ib yam kuv hais thaum twg nej noj ces nej yuav tsum muab tsau dej ib hmos ntej yom. Pumpkin seed ces koj ua kiag li ib ob diav loj cov diav yus noj noj mov ntawd na. Muab tsau dej ib hmos ces tag kis ces koj muab tsi kua muab yaug zoo ces muab saw lub apple ntawd muab zom yom. Tej thaum koj xav tias noj noj noob pumpkin tsis xav noj lawm, see this, noob paj hnub hlis, ok. You do the same thing, yus muab tsau dej ib hmos ces koj muab qhov ntawd zom saw, koj mus tom tab laj koj yuav lawv cov frozen berries, right? Frozen berries, Hmoob tias txiv pos yom, like strawberries, blackberries, blueberries, raspberry, tab laj Costco, tab laj Walmart, Winco, tab laj Meskas ces lawv kuj mus qhov frozen section lawv yeej muaj ntau ntau yom. Koj xaiv qhov lawv tias mixed berries no, koj yuav ib hnab li ntawd los koj yeej noj tau ob peb week, I mean ob peb hnub mus rau week tej ntawd na yom. Rau qhov thaum koj muab nws ua fruit smoothie no ces koj tsuas ua kiag ob diav me no, koj tsuas ua kiag ib lub apple, Fuji apple, regular size, tsis nij ntau ntau, ok. Thiab koj tsuas ua kiag ib khob me me xwb yom. Zoo li cov measuring cup ces nyuam qhuav zoo li ib feem peb khob xwb na, ib feem peb khob es cov frozen berry, koj muab cov frozen berry ntawd tso kom nws muaj color thiab kom nws muaj antioxidants na yom, nws mus tua tau yus tej cancer cell hauv yus lub cev tej ntawd na. Cov ntawd nws zoo zoo heev rau yus yom. Yog koj xav muab ntau yim muab ntau noj ntau tsis ua cas no cov ntawd. So koj muab ob peb yam li ntawd xwb tiag, ces koj cia li muab dej kom maybe like ib khob dej los ib nrab khob dej, half a cup, you know, measuring cup, you know, and then koj cia li muab tso koj lub blender ces koj cia li muab nws blend li ntawd noj. Ces ua kom mos mos ces koj cia li just drink the smoothie. Ces nws ua yooj yim li no xwb yom. Ces koj ua no ces nws yeej muaj muaj protein muaj vitamin nyob rau hauv ces koj tsis hnov tshaib. Thiab koj ua no ces noj tag koj feel good, koj tsis muaj mob yom. Ces txhua tag kis kuv nco kuv niaj zaum li ntawd rau kuv tus txiv noj. Hais txog qhov es tej thaum nws noj li ntawd ces nws tias, o, kuv xav noj tej yam es kom noj tsau plab zog thiab tej ntawd. Ces kuv muab cov no yom, kuv muab cov no buckwheat, cov noob no thiab tej thaum kuv yog kuv tsis ua cov ntawd no ces kuv muab cov no yom. Ces kuv muab lawv tsau dej ib hmos, tsau dej ib hmos ces muab tag kis sawv los ces muab tsi kua muab yaug zoo zoo. Ces kuv cia li muab me ntsis dej nrog rau lawv ces kuv cia li muab lawv zom yom, blend them and little water. Ces kuv cia li, yog koj xav muab honey maple syrup kom nws ib nyuag qab zib zog los koj yeej muab tau thiab. Yog koj ho nyiam kom nws ib nyuag qab ntsev ces koj muab me ntsis ntsev pov rau hauv yom. Ces thaum ua no tag lawm no ces kuv muab ua zoo li ua ncuav, ua ncuav rau ntawm yus lub yias yom. I make pancakes and crepe from them. Koj cia li muab me ntsis roj pleev kom kub kub ces koj cia li muab ua ncuav, muab ib diav ib diav rau hauv ces ua sab no siav ces muab ntxeev sab nraud ces sab nraud siav ces koj xav noj fruit berry dab tsi los koj muab tso on top, koj xav muab me ntsis honey tso los koj tso tau, koj xav muab banana hlais tso saud es noj muab zoo li crepe no mas nws yog zoo li pancake tab sis nws ib nyuag ntev zog yom, zoo li daim ncuav nyias nyias tab sis nws ntev ntev. Koj muab banana, koj muab fruit tej ntawd tso hauv, koj muab nws fold, roll, muab nws kauv zoo zoo ua tej tug tej tug ntawd koj noj. Ces yus thiaj li noj qab thiab noj tsau thiab noj tau me ntsis thiab yom. Ces kuv yeej pheej tab zaum li ntawd rau kuv tus txiv noj. Rau qhov cov khoom no ces yus tsis paub ntau ntau yam thiab yom. Yus tsum tau caiv ntau ntau yam ces kuv pheej ua li no rau kuv tus txiv noj ces yeej pab nws os, yeej tsau thiab nws tsis noj ntau ntau thiab tiam sis noj me ntsis noj me ntsis ces mus kho tau nws cov plab hnyuv yom. Ho cov noob no no ces cov chia seed na yom, nej ua smoothie nej muab pov hauv los yeej tau thiab, ok. Cov no mas cov no thiab cov flaxseed no na. Cov flaxseed no mas nej ua smoothie mas nej muab ib diav cov diav nej noj noj mov ntawd xwb mas, nej cia muab ib diav tsau dej, ob qho no mas nws nplaum nplaum thiab nyeem nyeem os, thaum nws ntub dej na, nws nplaum nplaum thiab nyeem nyeem ces nej muab ib diav ntawd tsau dej me ntsis xwb ces tag kis ces nej tsis tas muab tsis kua li, nej siv kiag cov dej nej tsau ntawd yom, rau qhov nws nplaum nplaum nyeem nyeem ces koj rho tsis tau cov dej tawm lawm, tab sis muab nws xyaw kiag koj cov smoothie ua ntawd ces koj tau ntau ntau yam ua ke hauv na. So, yeah, qhia li no yog nej ho tsis paub ua noj li cas no los nej mus saib hauv internet, mus saib YouTube, es lawv yeej txawj txawj qhia ua ntau yam noj hauv ces nej mus xyaum na, nej mus kawm nej xis li cas ces nej yeej ua noj siv tej no, yog nej siv tej no ces nej txawj li cas nej yeej ua tau tag nrho, ok. Nej xav ua miv pob, xav ua, kuv twb muab cov no ua miv pob ib zaug os, mas muab nws hau siav siav ces noj ib yam li mov los yeej tau cov no. Nws tsw qab thiab nws kuj, yog koj hau es rau dej kom txaus ces nws kuj noj ib yam li mov los yeej tau. Tej thaum ces kuv ua muab nws hau siav siav li mov ces kuv cia li muab nws puab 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 tej lub laim miv pob ces muab kib rau ntawm yus lub yias xyaw zoo nkaus txuj lom lauj, tej ntawd yom, seasoning lauj tej ntawd ces nws kuj qab thiab mas. So, qhia li no ho, yog cov txhuv ntuj, cov noob txhuv ntuj ntawd ces feem coob yom, rau qhov nws me me heev, feem coob ces lawv cia li muab hau zoo li hau mov na, hau zoo li yus ua mov, ua mov kua dis li ntawd na, ces hau kom nws muag muag ces zoo li thaum nws siav ces nyeem nyeem ib yam li oatmeal thiab yom, ces lawv cia li noj li ntawd xwb. Ib co mas lawv kuj nyiam muab nws kib nkig nkig zoo nkaus yus kib mov na yom, kib mov es hmoov nplej ntawd na. Ib co lawv muab nws kib kib nws tawg tawg li ntawd ces lawv kuj nyiam noj li ntawd thiab. Tab sis kuv ces cov ntawd ces kuv kuj tsis tshua paub ua ntau noj tab sis muab hau li ntawd noj xwb. Ok, so qhia li no rau nej, yog nej ho muaj lus nug dab tsi no los nej mam li sau ntawv rau kuv tej ntawd, yog kuv ho teb tau nej los kuv ho teb rau nej, ok. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej, nej ua li no nkaus ib ob lub as thiv tej ntawd es nej ho qhia kuv seb nws puas work rau nej yom, thiab nws puas muab, puas tsim teeb meem rau nej ntxiv los nws pab nej los nws zoo li cas nej thiaj li soj ntsuam tau nej tus kheej thiab nej tej kev mob nkeeg na. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej, thov kom nej noj es nej tej kev mob kev nkeeg yaj mus kom tag, ok. So li ntawd ua tsaug, mam li sib ntsib dua.